Atukpai ebo Kokotsiroko. Anɔ ee, anɔ ee, Chief ee. Anɔ ee, anɔ ee, Chief ee. Anɔ kɔŋ, anɔ kɔkaŋ, anɔ bɛ sanshwɛ. Apaja, ose. Yawuno, yawuno, tswa mi kasa, yawuno. Yakasa sɛ yawuno. Yawuno, yawuno, tswa mi kasa, yawuno. Yakasa sɛ yawuno. Yakasa sɛ yawuno. Asafo sɛ, yeah. Yawuno, yawuno, tswa mi kɔkɔ sɛfo yawuno. Yawuno, yawuno, tswa mi kɔkɔ sɛfo yawuno. Ineba mani wana. Ineba mani waji nkabra mani yɛ. Ineba mani waji nkabra ma okreme kuku asase bɛ watɔ. Wɔsa barima nɛ. Wɔsa barima nɛ. Misro. Misro, mɛni brɛja. Misro. Ee. Asafo akpeja. Ɛnɛ yɔ ayɔ ya. Ọmọ agbegbe misro. Ee. Asafo sɛ, ee. Asafo sɛ, ose ma paja. Apaja. Yawuno, yawuno, tswa mi kasa yawuno. Yawuno, yawuno, tswa mi kasa yawuno. Ineba mani waji nkabra mani wu. Ineba mani waji nkabra ma okreme kuku bɛ watɔ. Asa barima nɛ. Asa barima nɛ. Misro. Asafo akpeja, ɛnɛ wɔyɛ oya. Ɔkyena wɔyɛ oya. Ɛnɛ kɔ bɛ misro. Asafo ose, ose mina paja. Ose, ose. Apaja. Ose, ose. Yɛ wo nɛ, yɛ kwa sase yɛ mu nɛ. Yɛ wo nɛ, yɛ kwa sase yɛ mu nɛ. Ashedo, ashedo, mikita na moja yana. Ojina mikita na moja yana. Yausa na moja, na moja yana. Yausa na moja, na moja. Edu kwata yɛ ila kwa. Yɛ ila kwa. Yɛ nɔ mi nya, asafo pɛja, yɛ nɔ mi nya. Yɛ nɔ mi nya, pɛsa bazo, yɛ nɔ mi nya. Yɛ mi nya, kweta zu sɛbi rasa hadi. Yɛ nɔ mi nya, mɔta si kwa. Owa bo. Yɛ nɔ mi nya, mɔta si kwa. Sano. Obo, bo, jamampɔ. Asko, asko, jamampɔ. Yɛ nɔ kuku, yɛ kwa ba, obronu. Amodɔ ni ko. Amodɔ ni ko, amodɔ ni yɛ koku. Yɛ tsɔ ko sana yɛ ko. Gafo do akwa. Ati kwa kwa jafo na mu koku. Amodɔ ko aye. Asafo pɛja, amodɔ yɛ koku. Amodɔ ko. Yɛ ko sana yɛ ko. Gafo do akwa dumanu. Asafo pɛja. Ɔtsɛ wa yɛ oya. Ɔtsɛ wa yɛ oya. Ɛna kwa bɔ mi so. Asafo do eku ɛyɛ. Yɛ ni bla so. Asafo, sɛ wɔbɛ wɔ shi, kɛ nɔ ko nɔ wɔbaye nɔ. Manyɛ ba, atsɛɔ mi Nii Atufo Otuopai, ni ji Lɛɛwe shia mli, Sɛi Wulu lɛ shia mli, ni yɔɔ Atukpai fɛɛ Atufotsɛ. Eshɛ afi ni wɔbaaye afi. Wɔye odɔŋ moŋ nɛ. Shi wɔmiitao ni shia atsi, Akɛ wɔ taalɔi ji wɔ, wɔnyiɛɔ ta nyiɛ. Wɔkɛɛ akɛ Otuopa, Otuopa lɛ, Otuopa lɛ ji tu egbɛi. No ji nɔ ni atsɛɔ wɔ Otuopa lɛ. Ni mɛi komɛi nyɛɛɛ amɛtsɛ, ni amɛtsɛɔ lɛ Atukpai, Atukpai. Ni wɔshia hu lɛ, biɛ atsɛɔ biɛ Lɛɛ We. Wɔ Lɛɛ Force lɛ, biɛ akɛjɛ dani egbɛ eshwa. Wɔ afi ni wɔyeɔ, wɔ Ga ni Gbese nii nɛɛ maŋtsɛ maŋkralo ji wɔ. Ni kɛ wɔfã kɛjɛ biɛ, wɔyɛ shia babaoo ni esa ni wɔya. Shi efee tamɔ wɔ maŋtsɛ ka shi ni wɔye odɔŋ hewɔ, wɔfaaa wɔnaa. Wɔshinaa naa ni yɔɔ shia mli lɛ, esa ni wɔkpiti wɔshwa yɛ jɛmɛ. Wɔkpiti fioo ni wɔkɛshwa. Ni wɔshwa, wɔku wɔsɛɛ, wɔbabote shia mli. Wɔkɛ shitamɔ fioo baata shi, koni wɔkɛ tsɛmɛi kɛsusu nii ahe. Wɔwiemɔ fioo ni yɔɔ wiemɔ yɛ afi lɛ mli nɛ. Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔyitso efee ekome. Nti nti lɛ, lilɛi kɛ nyɔnyɔɔŋ po ni yɔɔ daa mli nɛɛ po, amɛ po amɛnɔ. Shi kɛ anɔ kɛshɛ he ko lɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔfee yitso kome, ni wɔwo Ga wɔma shi. Akɛ mɔ ni, mɛnɛ nɛ nyɛmi lɛ, ana akɛ nyɛmi nɛ. Kɛkɛ kɛ ona onyɛmi obaatsɛ lɛ. Blema bii lɛ wɔbanina, nakai abaabe. Shi ele akɛ nyɛmi nɛ, kɛ ete shi nɔ lɛ eya eshinaa naa. Ehaaa lɛ ŋɔɔ wala akɛ aje afi yɛ eshishi. Wɔwiemɔ fioo ni yɔɔ Ga Mashi bii fɛɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ afee ekome, ni wɔkɛje kpakpa atsɛre wɔ. Mɔ fɛɛ mɔ onyɛ oya oweku shia, ni oyana oweku nukpa, ni oha lɛ ŋɔɔ wala. Kɛ oyana lɛ ni oyana omaŋtsɛ hu yɛ jɛmɛ, obaaha lɛ ŋɔɔ wala. Wɔwiemɔ fioo ni yɔɔ kɛha Ga Mashi fɛɛ nɛ. Manye. Tsɛɔ mi Nii Shipi Adetro. Adetro. Adebaka. Nii Shipi Adetro. Adebaka. Bɛ, ŋmɛnɛ efee afi jurɔ eha Ga kpokpaa. Yɛ ni yɛ kɔ sasa yɛ wuna. Wɔje afi, wɔmiibua wɔhe naa, wɔmiitsɛ wekumɛi fɛɛ, Adebaka bii, New Town bii, Kokromeme bii, efɛɛ, Nii Gɔnti, etsɛ mɔ fɛɛ mɔ, ni wɔba shia, ni wɔ fɛɛ wɔbakpe yɛ shia wulu nɛɛ, ni wɔkɛye afi lɛ kɛ ŋɔɔmɔ kɛ shwelemɔ. Nɔ ni pɛ mitao ni eshɛ, wɔnyɛmimɛi komɛi adi akɛ amɛba, amɛbafata wɔ, ni wɔ fɛɛ wɔye afi lɛ kɛ ŋɔɔmɔ. Wiemɔ ni yɔɔ nɛ. Ni miibɔ odɛŋ manye. Omanye abla o. Ŋmɛnɛ efee gbi krɛdɛɛ yɛ Ga. Aye afi. Mɛni afi wiemɔ yɔɔ kɛha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ? Oo, bɛ, wɔmiibi jɔɔmɔ. Jɔɔmɔ wɔha Atukpai bii fɛɛ. Ni wɔmiibi ni Atukpai bii kɛ amɛhe atsɔ kɛba shia, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni eha ni Atukpai aya nɔ. Amɛbawa ni wɔto Atukpai kɛma shi. Enɛ ji nɔ ni wɔkɛha. Agbɛnɛ wɔmiibi ni shwelemɔ, jɔɔmɔ kɛ nɔyaa efee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Manye aba ee. Bɛ makɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ kɛ Dede kɛ Kɔkɔ akɛ afi oo afi, afi naa akpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, wɔje Gbo, wɔje Gbiɛnaa, wɔsɛɛ afi benɛ kɛ abi wɔ shi akɛ wɔyɛ. Jeee ni wɔyɛ kɛkɛ shi wɔyɛ ni wɔtee wɔhiɛ yɛ wɔwala mli. Jeee ni wɔkã hela saa nɔ, shi wɔyɛ hewalɛ, wɔna shika, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔsusuɔ akɛ eba, Okpeleje Wɔbɔlɔ Mawu lɛ aha ni fɛɛ aba. Bɔ ni afee ni wɔna miishɛɛ. Nɔ ni makɛɛ ekoŋŋ ji bɛ wɔ oblayei kɛ wɔ oblahii ni yɔɔ Ga Mashi lɛ kɛ Ga-Dangme lɛ fɛɛ akɛ skul yaa hi. Ni wɔ kɛ awo bo skul lɛ, jeee ni taflatsɛ onyɛ kɛ otsɛ gbɔ naa. Shi ataoɔ bo hu oyakase nɔ ko, bɔ ni afee ni kɛ oba shia ni kusum ko yɛ, ni bo hu okase kusum lɛ, kɛ nɔ ni blɔfo hu kɛba ni okɛgbe yi pɛ, obaana akɛ nɔ fɛɛ nɔ feɔ soronko. Wɔbaakpa oblahii kɛ oblayei fɛɛ fai akɛ, kɛ awo amɛ skul lɛ, amɛnyɛ amɛ skul lɛ, ni amɛkase nɔ ni atsɔɔ amɛ, kɛ amɛba shia hu lɛ, shia nitsɔɔmɔ hu lɛ, amɛkase no hu. Etɛ makɛɛ amralo akɛ, wɔgbɛjigbɛji lɛ, ehiii, eko tamɔ Pokuase Nsawam gbɛ ehiii kwraa. Wɔbaakpa lɛ fai akɛ, ni awie afi nɛɛ, kɛ wɔgbe afi lɛ naa, wɔsɛɛ afi be nɛɛ, wɔwie wiemɔ ni wɔbaakɛɛ akɛ lɛɛlɛŋ, ni wɔkɛ ŋmɛɛ hiɛ, etsu nitsumɔ aha wɔ. Tswa onu omanye aba. Miibɔ lɛ manye. Manye aba bo. Yoo, ŋmɛnɛ efee gbi krɛdɛɛ yɛ Ga. Ni afi krɛdɛɛ, mɛni oyɔɔ oha Ga-Dangme bii fɛɛ? Ŋmɛnɛ efee afi gbijurɔ. Afi ni akɛnaa miishɛɛ. Afi ni wɔ Gamɛi ni ji Ga-Dangme fɛɛ kɛwa hɔmɔ yi. Ni nakai gbi krɛdɛɛ nɛɛ ji be ni ato ni wɔkɛkaiɔ be ni hɔmɔ ba ni adu abele, ni akɛ abele fee nɔ ko, ni ati akpɔtɔ, ni akɛshwa, ni akɛwa hɔmɔ yi. Hewɔ eji gbi ni wekumɛi fɛɛ babua amɛhe naa kɛtsɔɔ suɔmɔ kɛyeɔ nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ kɛwa hɔmɔ yi. Hewɔ afi ayeɔ kɛ miishɛɛ, ajɛɔ anaa ŋshɔ yi ko yi kɛ bo ka. Mɛi shia ŋmɛɛ amɛ fɛɛ ni amɛbaa shia, nakai afi gbijurɔ amɛbaa. Kɛ amɛnane baboteɔ shia. Kɛ eji shia wulu ni maŋtsɛ jɛmɛ, kɛ amɛnine bawoɔ maŋtsɛ dɛŋ aŋaa. Kɛ shia blublu fɛɛ ni miishɛɛ baa, no hewɔ wɔkɛɛ afi gbi lɛ eji gbijurɔ. Yoo, akɛ ofee weku yitso lɛ, wekumɛi fɛɛ ni baa shia ni amɛle shia ni amɛdu gbɛ, mɛni shɛɛ wiemɔ oyɔɔ kɛha amɛ, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ afi lɛ kɛ akɛbagba kɔŋ, wɔna amɛ yɛ shia? Klɛŋklɛŋ wɔbaabi Obuade tsɛ, ejaakɛ lɛ ji mɔ ni hewalɛ yɔɔ edɛŋ, ni enyɛ ekpla amɛ fɛɛ ni amɛle amɛsɛɛ kɛba shia, kɛbaye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ he odase. Nakai nɔŋŋ mli lɛ, kɛ amɛba, ekɛ nyɛmi komefeemɔ baa, ni enyɛ eha ni onaa bunaa ni ojɛ. Bunaa ni ojɛ shishi ji onaa otsɛ kɛ otsɛ nyɛmimɛi, kɛ nyɛmimɛi krokomɛi ni oŋmɛɛ amɛ fɛɛ, nakai gbijurɔ onyɛɔ okɛ onaa amɛ fɛɛ ni nyɛfeɔ ekome akɛ weku. Hewɔ miikɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ni amɛbaa shia, mɛi kɛ maŋsɛɛ kɛ nii kɛ nii, nakai afi gbijurɔ nɛɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkɛ amɛnane abawo shia, amɛshia shiai. Ni shia mumɔ kɛ jemawɔji fɛɛ ana jɔɔmɔ jurɔ ni akɛjɔɔ amɛ. Wonu. Mɛni yaa nɔ? Omashi TV lɛ, Ga mɔ efee kɔɔyɔɔ. Too fɛɛ too naa. Kwɛ, wonu, kɔs po kumɔ. Fɛɛ makwɛ. Mafee atsɔ bo. Fɛɛ makwɛ. Kwɛ. Kwɛ. Bianɛ nɔ amɔ ega. Kwɛ. Takoradi. Kwɛ. Kwɛ. Japan. Kwɛ. Fo. Ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. wulɔmɔ shitsɛ. Kɛ maŋbii fɛɛ, aya yashwa abele. Abashi Obene, enɔ gbalɛ. Abashwa gbele. Abashi Obene, enɔ gbalɛ. Abashwa gbele. Afi oo, afi. Afi oo, afi. Nii Gɔnti ajɔ ni agba sane. Yoo, wɔkɛ wɔtsɛ ni ji Osei Ahene baagba sane. Ntsɛ, ayɛ afi, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ afi? Yoo, miiha maŋbii fɛɛ omanye, omanye. Afi ni akplɔ, ni afi ni akpe wɔ. Wɔfee moomo ni kpaanyɔ anina wɔ. Wɔkɛ nyɛ ni Ga fɛɛ afee ekome. Diɛŋtsɛ ni yɔɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Ade Kwashi Osei Ahene ni ji enyɔ, sɛitsɛ. Yɔɔ nɛɛ, wɔ Ga fɛɛ afee ekome, wɔkɛtswa Ga kɛma shi. Shi be ni ahiɛ Ga gbɛi mli yɛ biɛ nɛɛ, kɛ otsɔ biɛ nɛɛ, kɛ otsɔ biɛ nɛɛ kɛ, ni naa ni biɛ fɛɛ saa afo. Ni toiŋjɔlɛ aba Ga lɛ, tswa ni omanye aba. Yoo, Nii, wɔmiiba odɛŋ omanye. Omanye baaba oo. Ŋmɛnɛ agba kpo yɛ Mashi. Oshɛ wiemɔ kɛha. Shɛ wiemɔ ni miyɔɔ kɛha maŋbii fɛɛ ji, afi lɛ akɛ be ye. Kɛ mɔ ko wie kɛɛ bo nɔ ko, aloo mɔ ko kɛ bo wie, esa ni onu lɛ shishi. Kɛ awie wiemɔ komɛi ni onuuu shishi, obaatsi obɛŋkɛ mɔ koni lɛ hu egbele wiemɔ mli etsɔɔ bo, koni nɔmɔ kɛ bei bibii akaba wɔ afi yeli mli. Wɔshi policefoi asane wɔha amɛ, ni policefoi amɛhe ajɔ amɛ. Shi kɛ efee nakai, policefoi ni bɛ duty kɛ nibii fɛɛ baatsɛ amɛ, because amɛle akɛ abaaba nɔ. Shi kɛ wɔnu wɔshishi wɔye wɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ aloo wɔ afi nɛɛ, eda fe afi fɛɛ ni ayeɔ. Wɔ afi lɛ eda fe afi fɛɛ ni ayeɔ. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkɛ suɔmɔ afi aha nɔ ko. Ejaakɛ Gamɛi ji wɔ. Ni Gamɛi, kɛ wɔbe po diɛŋtsɛ, jeee akɛ be ye afi. Nilee fioo ni yɔɔ mli pɛ ji wɔbaashi mɔ fɛɛ mɔ sane. Mɔ fɛɛ mɔ, ekolɛ afi nɛɛ, eba, be miiba tamɔ wɔsɛɛ afi lɛ, koni wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔfee ekome. Ekomefeemɔ. Daa gbɛ mli wiemɔ pɛ ji, Ayigbe nyo ko efeee wɔ nii, North naa efeee wɔ nii, Ashanti nyo ko efeee wɔ nii, Twi nyo ko efeee wɔ nii, Brong nyo ko efeee wɔ nɔ ko, shi wɔ Gamɛi diɛŋtsɛ wɔfeɔ wɔhe nɔ ko. Kɛ wɔfee ekome pɛ, wɔnyɛmimɛi nɛɛ fɛɛ amɛbaakoto wɔ. Wɔnyɛmimɛi nɛɛ fɛɛ amɛbaakoto wɔ. Shi eshwɛ wɔ ekome pɛ feemɔ. No kɛ mikɛ bo yɛ maŋ, no nyɛfee ekome lɛ, te ofee tɛŋŋ others lɛ amɛbaa respect wɔ? No amɛkɛ wɔ etswaaa, abɛ tribe ko ni kɛ wɔ tswaa. Shi wɔ diɛŋtsɛ kɛ wɔfee ekome lɛ, no hewɔ nɔ fɛɛ nɔ baaka wɔdɛŋ. Amɛha ni wɔhi shi yɛ Ga, ni be ko ni tsɛmɛi bahi shi lɛ, wɔhi shi yɛ nakai Ga, koni wɔ fɛɛ toiŋjɔlɛ aba. Fioo ni yɔɔ, aye afi lɛ ni wɔmiishɛɛ aba kɛkɛ. Wiemɔ pɛ nɔ miyɔɔ kɛha amɛ, wiemɔ pɛ nɔ, wiemɔ fioo. Ni kɛ sane kɛɛ, nyɛhaa ni wɔfea ekome. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni amɛmiifee wɔ, shi wɔ diɛŋtsɛ wɔfeɔ wɔhe. Omashi TV, ajara toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Ajara toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ. Ga Mashi kpɔŋ, Ga